Tuihsun kan phu lo, kan tawk loin damnak cahnak in pe ih, damnak cahnak lawng in pe lawng si loin amah biaknak hmun ah tivekin caan ṭha sunglawi tak in manter ih a thu ngaikhawm thei dingin caan in ontu kan biak kan Pathian a min thianghlim thangṭhat um sin seh. Baibal Ca Thianghlim siarnak ka nei ding ih Filemon 17 ihsin 18 tiang ka run siar ding ih 19 thawn a zate in ka siar lo ding, a sung zate thu kha hmunkhat a si ruangah zate in sim phah in kan run rel tum leh ding. Filemon bung 1, 17 ihsin 18, 19 a hrek tiang ka run siar ding. Curuangah keimah hi na hnaṭuanpi ah i ruat a si ahcun keimah i cohlan vekin amah khal na cohlang ve dingah ka duh. Thil a tisualmi le a lo pakmi a um ahcun keimah ih sam dingin ret aw. Hitawkah keimah ih kut rori in keimah Paul in ka tuah ding, ka kuan ding tiah ka ngan a si. Kan Baibal Ca Thiang siarmi kan zate hrangah Pathian malza in sawmsak seh. Lungawi thu kan sim ding. Kan biak kan Pathian, tuihni ah nangin lam in hruai ih na kutcak in hmuhter le ih kan cak lo zia le Bawipa ka Pathian nung ih fel lo zia nitin tein caan kan hmang ṭheu nain na duhdawt na zaangfahnak ruangah na biakinn ah in hruai ṭheu ih nangmah biakkhawmnak ah Bawipa nangmah in hruai ṭheu ih na biakkhawmnak hmun ah nangmah pawlkom awknak hmun thlen hi a nuam ih na thu thawn ka Pa in tidam ṭheu ih thangṭhatnak hla thawn, peknak thawn, thlacamsak awknak thawn kan thlah in muan ṭheu ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Tuih caan ah na thu thawn kan pawlkom awk ding ih thu in theihtertu le in pawlkomtu le simfiangtu ngaingai Thlarau Thianghlim Pathian nangmah sawn a si ruangah hmun lo kian in le a simtu leili thinlung ruahnak pawl hmuahhmuah nangmah in neihsak ih a ngaitu zate kha le a simtu in thazaang thar kan ngah theinak ding in pawlkom sal dingin Jesuh Khrih min hmun lo kian thla kan cam si kan biak kan Pathian. Amen. Tuihsun ih kan sim dingmi Filemon cakuat hi bulpak cakuat te hi a um ih bulpak cakuat pali, pathum kan ti ke, pathum hnenah cabu hi pali a um ih cumi bulpak cakuat pawl Timote hnenah ca a kuat, cule Titus hnenah a kuat ih Filemon hi pakhat le a si hi. Cuti khan bulpak hnenah cakuat cabu pali kan neihmi sungah Filemon hi tuihsun ah kan sim thei kan zuam ding ih thazaang kan lak tlangnak ding hrangah thil dangpi Filemon cabu hi Khristian nunlam tla a kawk cuang lo ih Khristian nunlam hnakin, Khristian nunlam hnakin ziangmi ha a hmuh khih hmuh ti si le hun hlan ih sal tivek pawl ih sal ih an tuahmi pawl an tuah ding hnakin cun hlan ih sal ih an rak kaihmi pawl ziangtin ha an rak zohkhen ih cumi thluh ihsin le khan sal ihsin ziangtin kan cohlang ding ih rak ngaidam aw ti ih an thuhla a feh a luh thawn vun zoh vun thlir a si le cu minung pathum thuanthu hitawk hmanah kan hmu, minung pathum thu kan hmu ih Filemon hnenah khan zo in a ngan ti si le cu Paul in khan a ngan ih Paul in a ngan ih cun zoi hnenah ha a ngan ti le Filemon hnenah a ngan ih zoi ruangah ha a ngan ti kha a ruangah kha um ṭheu ih zo hrangah ruangah a ngan ti si le cu Onesima hrangah a ngan ih cumi Onesima kha Filemon ih sal a si ih cumi a salpa hrangah khan Paul in khan ca a ngan ih a kuatsakmi a si ih himi thu thawn dilnak thawn mi tute kan Baibal ca siarmi pawl tla kan vun fiang ding ih a lo pakmi le kuanmi dingmi um si le keimah ruat awla ka lo kuan ding ti a ti vekin dilnak a si ih cuih ngennak pawl thawn kan vun zoh a si le cu ziang ha a si ti si le cu pa in pa hnenah pakhat in an sualnak pawl hmuahhmuah le bakmi pawl hmuahhmuah ngaidam ding an ti si ruangah Pa thawn, rundamnak thu thawn pehtlaih deuh lawn lam in khan tuihsun ah hin run sim thei kan tum ding ti kha ka vun sawm awk duh bet si. Hi mitute kan sim zo bangtuk in hi Filemon hi Zo mi ha a si ti si le, Kolosa khua i kawhhran member zumtu mi ṭhat tak pakhat a si. Amah tla hi neihlam khalah mi neinung a si. Neihlam khalah mi neinung a si i duhtawk zet i nung thei zumtu ṭha tak a si i, cumi ah neinung kan ti tikah ziang ruangah hlanlai ahcun neinung ti hi a vung lang ṭheu ti si le cu, mitute i kan sim zo bang tawn sal lam kha si. Sal ah hin sal tla tam zet an nei, a kut hnuai hnaṭuantu pawl tam zet a nei. Cumi sungah Onesima tla kha a sal pakhat a si. Cui a sal tampi a neihmi sungah hin Onesima in thil kha a rak tuah sual. Onesima in thil a tuah sual i a thil a rak fir kan ti ke ti, a ru, a ru. Cun a pu duh lo zongin a pu i thilri kha a rak fir tikah, cumi tikah amah le amah kha um ngam loin ningzakin khan a tlan suakmi cu si. Hlanlai sal ti na nana cu mah duhduh i tlan theih a si lo ti. Ziangtik caan ah an suah tlangpi bik ti kha anmah in kumtek an nei i, kumtek an nei i, cumi ah Thulun ihsin kan zoh a si le cu ziangvek hrawng ah a saw, ziangvek ah a saw ti si le cu Jubilee kum ah khan sal hi luat thar ṭheh a si. An bakmi pawl hmuahhmuah tla Jubilee ah ngaidam ṭheh a si. Cucu Sabbath lam thawn maw, Sabbath thawn a rung pehzom vivo mi thil a si. A sian khale, sian lo khale, a sian khale, sian lo khale kha Jubilee ah cun a luatter tengteng kha a ṭul. Asinain a salpa in nupi a nei i, cumi nupi a nei i a fate pawl hmuahhmuah kha a pa amah a sal kha cu Jubilee a luat ding na a fate pawl cu an luat cuang nawn lo la. Ziangahtile amah i kut hnuai i an hrinmi fate si ruang ti khan amah i sal le pawl thawn, pu le pawl thawn pehtlai awk dan kha tampi kha a um. I cumi sungah hin, cumi cu tampi kan lut lo ding i, cumi sungah Onesima hi Filemon i sal a si. Filemon i sal a si. Cui Filemon i sal sung ihsin thil sual a tuah ruangah Rom ah tlan loin, Kolosai ihsin Rom ah a va tlan in, cumi hmun ah khan zo thawn an tong awk ti le Paul thawn an tong awk a si. Paul thawn an tong aw i cumi ah Paul in khan thawnginn ah khan Pathian thu thawn nasa takin Pathian thu thawn a rak pawl i Pathian a rak thu in a sim i cumi sin rundamnak a ngah. A nun a thleng aw viar thluh hnu ah khan, aw, himi cu a nun a thleng awk a si tiin Paul in khan a hmuh fiang tikah cun a kiangah ret ding si nawn loin a pu hnenah kha thlah sal kha a duh. A pu hnenah thlah sal an khuitawk kan hmuh ti si le cu 13nak ah, cang 13nak te ah hin amah thu cu, Thuthang ṭha i ṭemṭawn ka si sung nangmah aiawh rong i bawlsak theinak dingah ka hnen i umter ka duh a si khalsehla na ṭhatnak cu cuti lo theih vek, oh, sorry, sorry. Cu ti lo theih lo vek si loin na duhnak hrimhrim ruang sawn ah a si theinak dingah na lungkimnak um lo cun zianghman tuah ka duh lo, tiah khan a ti. Sim duhmi cu ziangha a si ti le amai pu hnenah, a pu amah a neitu hnenah khan kuat sal kha a duh. Kuat sal kha a duh tikah cun ca a ngan. Ani Onesima kha tlung ngam nawn lo cu. A tlung ngam nawn lo tikah cun fifir thil sual, fir te a tlung ngam nawn lo tikih ca a ngannak mi te si. Hi a ca ngan mi te hi mi bung cang kan zoh a si le Pathian in in duhdawtnak le Khrih i in duhdawtnak pawl kha a vung lang fiang nan tiang ka ruat i hi tawk hmun ah ziangmi kan hmu ti si le cu cang 1nak ihsin cang 7nak tiang pawl cu cibai buknak le nan dam maw timi le na zumnak ah Khristian mi ṭha tak na si tiin cibai buknak thawn thawk. Cang 8nak ihsin cun ziangha a ti si le cu Onesima hrangah ca a vun ngan thlang. Onesima hrang i ca a nganmi cu ziangtin ha a ngan ti le cun cu ruangah thil dik ti dingin thu lo pek ding cu Khrih ah ralṭha zetin ti thei, ralṭha zet thei si hman ning la, kei Paul tar zo ti hi tawk hmun ah hin Paul hi a tar zo si ding. Kei Paul tar zo mi atu khan i Jesuh Khrih thawng tla hin duhdawtnak ruangah ka lo ngen sawn a si, tiah a ti i ngennak ca a vun thawk i ziangtin ha a vun thawk ti si le cu ṭemṭawn ka si i ka hrinmi ka fapa Onesima hrangah ka lo ngen a si, tiah khan a ti. 11nak ah a liam ciami caan ah cun na hrangah mi ṭha lo a si. Asinain atu ahcun nang le kei hrangah mi ṭhahnem a si, a ti. A hlan ahcun mi ṭha lo a si, a ti maw kha? A hlan ahcun mi ṭha lo, mi ṭha lo, sal ṭha lo, sal fir, sal sual, mah duhduh um mi ṭha lo a si. Asinain tu ahcun mi ṭhahnem a si. Pathian min sunglawi sin seh. Piangthar hlan ah, kan pianthar hlan ah hin kan va ṭhahnem lo awm e ti aw, Pathian hrangah hin vun ruat deuh aw. A hlan ah cun mi ṭha lo a si, a ti. Na hrangah mi ṭha lo a si. Tu ah cun mi ṭha, mi ṭhahnem, mi ṭha lo a si ti lawng si lo, mi ṭhahnem a si, a ti. Ṭongkam ti ka duh tuk ti. A hlan ah cun mi ṭha lo, misual, mifir, suaksual, nangmah lo ti buaitu, salsual a si. Cu sinan tu ah cun mi ṭhahnem tak na hrang khalah, mi ṭhahnem tak, kei hrang khalah, mi ṭhahnem tak a si zo, tiah khan Paul in a run ngan. Hi tu kan hmuhmi hi zumtu kan nunnak ah a hlan ah cun kan pu le kan Khristian kan si pek te ah kan ti cu kan rak theih tawk ah ti aw. Kan rak theih tawk ah cun ziang ha ti le khun i Bible le kan kut ah le kan kut ah le khun a rak um taktak lo ti u. Inn khat pakhat te kan rak kol mi ah i ka pa ta lawng a um ṭheu i kei ta ka van mang ringring i siar ka duh tuk thei, ka duh ṭheu i cu le cawkhal pha kan si thawn, cawkhalnak ka sin cun khawmpi zawh te vek a um ṭheu, Bible bai ha te vek maw, zuam awk te vek a um, cumi tak te ka pa mi ka keng ding maw, ti na ti siat lo ding maw, ti rori si. Cu vekin khan mah le Bible hman rak keng ban lo kan si kan ti cu hi a hlan deuh ah maw, tiang ka ti kua, 90 le ti hrawng hrang ah khan. Cumi ah khan kan rak theih, cumi kan rak theihmi cu ziang ha a si ti si le cu sual thuṭhennak um nan ti kan thei. Cule ṭhatnak tuah ding ti kan thei. Hremnak a um ding ti kan thei. Cucu miṭha pawl mawhmawh cu van ah an kai ding ti kan thei. Kan thei dan maw? Miṭha pawl mawhmawh cu thil ṭha tuah, thil ṭha tuah pawl, miṭha tinak ah cun thil ṭha tuah pawl mawhmawh cu van ah an kai ding. Thil ṭha tuah lo mawhmawh cu hell ah an tla ding ti tiang lawng kan rak thei. Cumi ruangah ziangah kan rak zuam ti le khan thil ṭha tuah kan rak zuam si mai. Thil ṭha tuah kan rak zuam, thil ṭha tuah kan rak zuam i piangthar lo khan thil ṭha tuah kan zuam si mai. Cumi ka cule kanmah kan Laimi ziang rengreng hi pakhat le pakhat duhdaw daw kan ti ke cu ti. Rak duhdaw daw, unau sungkhat duhdaw daw, veng hnen duhdaw daw, thil cawi aw hnam kan si rengreng cu kan phun rengreng i ti. Cu vekin kan ṭhatnak hi kan rak suah rero i cumi ah khan ziang ha kan ti le cumi ṭhatnak kan van kan kai thei dan kan rak ruat. Asinain hi tawk hmanh ah fiang zetin hmu cu a hlan ah cun mi ṭha lo hi a rak si tiah a ti tikah cun ziang tluk in a pu hnuai ah a pu thungai tein rak feh nek no kha si la. Tio, a pu thungai tein zing ah tho aw ti khan in a rak tho nek no kha si la. Mi ṭha lo rak si thotho. Mi ṭha lo a rak si. Cun a fifir pekpek cumi thlun hmun ti fifir pekpek cun ti ngeinak um lo. Cumi ah cun kan thil ṭha tuahmi kan ti cun a hlan ah, a caan le thil ṭha kan tuah. A caan le thil ṭha lo ah kan tla lala. Kan tuah lala. Mi thinhen ah kan tuah lala. A cuti kan tuah lala pawl kha Pathian thu i in zirhmi a um zia kha Kawhhran san i in zirhmi Thlarau zaangfahnak san, Thlarau Thianghlim san kan ti in zirh duhmi kha kan fiang kan pom nawn lo. Cumi tikah cun thil ṭha kan rak tuah i, tu ah Kawl pawl i biaknak bangtuk vekin thil ṭha na tuah le thil ṭha na tuah vekin neiban ah na thleng ding ti. Ka hmuh u tu na tuah a si le cu ti, thil ṭha na tuah a si le cu van ah thleng ding ti ruangah ziangah kan rak ruat ti si le cu, nang cu nunnak cabu um ding ti kan thei ve tho tio, nunnak cabu um ding ti kan thei i, cumi ah cun kan ruahnak ah ti, ruahnak ah cumi ah Pathian thu a vun ṭhen ding i, nang cu cuzat na ti i, cuzat na nung, cumi sungah thil ṭha hi cumi zat, cumi zat na tuah. Cun thil ṭha lo kha cumi zat na tuah ruangah, na thil ṭha lo tuahmi kha a tam sawn ruangah hell a thlak ti vek ruangah khan Pathian in thu a ṭhen dingah khan rak ruat. Anih a rak si lamlam lo. Thil ṭha tuah a rak timi cu thil dang si lo. Rundamnak co i Jesuh Khrih rak cohlan kha thil ṭha tuah a ti deihmi si. Pathian min sunglawi sin seh. Cucu thil ṭha tuah a si. John a fiang tak in, ka pa in tuah hai seh ti hnaṭuan ṭha i a lo tuahmi cu a fapa rak zum kha a si. Cucu hnaṭuan ṭha a ti, thil ṭha tuah a timi cu si. Kan i cun thei lo, kanmah thazaang kan rak suah cia, cia he le cia tiin. Kannih thazaang tuah nak kan ziang tluk in mi na pek kha si le. Piangthar lo tampi leitlun ah mi minthang zet piangthar lo tampi i ei ding nei lo ramfra kan ti kei cu tio. Cule khon i siatnak ruangah, tapawa bilan kan ti ke. Thil a cangmi ruang i kanmah duhnak ruang si lo, thil lak i a cangmi ruang i cumi harsatnak a tong pawl kha le bawmtu tampi an um, mi lian lian tampi an um. Asinain van an kai pei maw? An thil ṭha tuahnak in an thil ṭha tuah cu van tong si. An kai pei maw? Kai lamlam lo ding. Asinain an kainak ding, an kai ding a si le an kainak ding san cu Jesuh Khrih an cohlan lawngte lawngah hin an kai ding a si. Hi tawkah a liamcia caan ahcun na hrangah mi ṭha lo a si. Asinain atu ahcun nang le kei hrangah mi ṭhahnem a si a ti. Zumtu pawl, Efesa thu bung 4 kan tung thla kan sim awk zo, kan simmi sungah khal kan sim i, ziangmi ruangah ha Pathian in in run, Pathian hmaiah mi sunglawi kan si ti a si le cu, amah i mi sunglawi kan si ruangah in rundam si loin, amah i in rundam ruangah mi sunglawi kan sinak a si. Pathian min sunglawi sin seh. Cu ruangah amah i in rundam kan zum le ve tein mi ṭhahnem, amah i hrangah mi ṭhahnem kan si ta a si. Mi ṭhahnem lo kha, nang misual, Pathian i misual ti rero mi kha, na ṭha lo, na sual, na thil ti theinak pakhat hman um lo. Sual man i hlawh man cu na tuah rero kha le khon, misual na si thotho ruangah, sual man hlawh man cu thihnak thotho, thihnak na tong thotho, a ti rero mi kha, ziang kan cang si le cu, kannih kha mi ṭhahnem ah kan cang thang i, thil ṭha tuah thei lo mi kha, Khrih sungah, Efesa sung i sim bangtuk in Khrih sungah siam thar, cumi siam thar mi cu thil ṭha tuah ding i ser thar mi tiah Korin ah a sim sal lala. Thil ṭha tuah ding i ser thar mi, siam thar mi nang le kei zumtu pawl cu zia Pathian hmaiah tu ziang ha kan cang kan si le cu mi ṭhahnem tak ah kan si ṭheh zo. Pathian min sunglawi sin seh. Kan hmel ah a si lo. Kan thil tuah theinak ah a si lo, kan nei ah a si lo, kan thilri kan hmanmi ah a si lo. Ziangmi ah a so si te, Jesuh Khrih sungah mi ṭhahnem kan si. Voi tampi cu, ei, kei cu cutin ka tuah thei lo, khatin ka tuah thei lo, tla kan rak ti ven thei. Khrih ah mi ṭhahnem kan si lo a si. Zumtu pawl, Khrih sungah mi ṭhahnem kan si. Ziangahtile Khrih ruangah hin kan sunglawi, mi ṭhahnem ah kan, mi ṭhahnem santlai ah kan cang ti kha hi tawk hmun ah pakhatnak ah sim ka duh. A pahnihnak ah cun 15nak ah kan vun kar ding i, 15nak ah rei lo te sung a lo ṭhennak san hi nang in amah cu a kumkhua i na neih theinak dingah a si thei a ti. Rei lo te sung, himi thil a ru timi tla hi ti aw, thil a rak ruk pang i, cumi thil sual rak tuah timi tla hi maw, thinheng camconak ding zianghman a um lo. Asinain himi hi Pathian i thil tum tla a si thei. Rei lo te sung ṭhen awk timi cu a ṭhen awknak san kha thil ruk ruangah ti, a pu a ṭih ruangah, lehremnak a ṭih ruangah, a tlan ruangah, a tlan ta daih si. Cui ruangah a vung tlan tikah rei lo te sung an ṭhen awknak kha ziangmi ha a si ti le, kumkhua i nangmah ta a si theinak dingah, nangmah na neih theinak dingah, na ta a si theinak dingah hin a rak si sawn si lo maw, tiah hin ca a vun kuat a si. Ziang a sim duhmi ti si le cu, khatawk ah a pu hnuai a um ringring bang ta sehla cu, Paul thawn an tong aw lo ding i, Rom ah Paul thawn an tong aw lo ding i, Pathian thu a rak sim ngah lo ding i, cumi ah rundamnak a co ngah lo ding i, a thih tiangin rinum tuk vekin sal ah khan a rak tang ding cu si. Asinain himi sung te ahcun rei lo sung te na hnen i, hitin nangmah harsatnak, nan dinhmun ahcun harsatnak le thilfir ti vekin a rak umnak san hi nangmah i, nangmah cu a kumkhua i, amah cu a kumkhua i na neih theinak dingah a si, tiah a ti bangtuk tein tuihsun ah ka vun sim duhmi cu ziang hnga a si ti le cu, kannih hi kan ram i ummi kan si lo. Kan ram buainak na tampi a thleng, mah le inn le lo khalah ti aw kan um lo. Kan um duh. Vun sut sehla, ramthumnak maw, ramthumnak feh maw, inn le lo te Kawlram ah khan mah le inn le lo te um han an duh ding, vun sut a cio sehla ti, mah le inn le lo te hnangam te um hi kan duh sawn men ding. Kan duh sawn lawlaw ding. Asinain cumi ah in kanmah kan duh ve kan thil a cang lo. Thil a vun cang lo i riahsiatnak in kan nun beidonnak in, ti aw, nun beidonnak in kan caan kan mang rero tu ah hin ruahnak khal a bang. Thinlung lawng si lo in ruahnak khal a bang, ziangtin kan ti rero mi pawl maw mai. Hi tawk hmun ah kanmai ram si lo mi, a thei kan rak theih men mi ram ah khan kan rak ra, kan rak thlennak tla hi Pathian in kan hrangah hin tumtah tampi a nei ding a si tiah zumnak ka nei. Tampi a hlan i a rak feh zo pawl le kan Kawlram upa tete pawl tete an khannak pawl ka hmuhmi ziang a si ti si le cu, Delhi a rak thleng lo bang ta si lo cu maw, Pathian thu kai rak hmuh lo titu tampi, tampi ti cu an um ding nain ka theihmi ah minung pathum hrawng maw ka hnen rori ah a titu an um. Delhi a rak thleng lo bang ta si lo maw, ka nun i bawr aw takin ka um ding i, Pathian thu hmanh ah an ka feh lo ding i, titu hi ka um. Sim duhmi cu kan zate kan si thluh lo men thei, ti kan situation kha, kan dinhmun kha si thluh lo men thei. Sinain kan thlennak hmun ah Bawipa in Bawipa in umpi ti hi a langfiang theinak dingah a si. Pathian min sunglawi sin seh. Harsa tukin, harsa tukin i a hlan Bible tluang kai pawl kha Bible tluang an rak kai. Ai, ziang ti so an harsat. Tu lai fate pawl maw olsam tak tein tluang an kai si kho ti khan i thiknak hi a caan caan lio khan thiknak ti cu ka thik ciamco kha thik ding kha san um nawn lo maw? Asinain ruahnak men man ah ai kan nih lai maw, ziang so tin Bawipa ding ruahnak hi malte a vun peng tum ṭheu zik tete. Asinain ruat tikah cun harsatnak kan rak tuar a si le cun kan rak tuah cincin, kan rak awngmin cincin a si cu. Tuah khami lai ah, hlan lai ah lah cun mah te hna ṭuan in i an simmi tet ti khan tampi khalah ti aw, sahpian man nei loin puan sawt ti vek pawl maw, tlawngta pawl sahpian man nei loin sahpian hi tiat te khan kan i hi tiat te tla cu tuah cun nan hmang duh, nan hmang lo ding ti nan hman cih men ding ti aw. Asinain hi tiat te a them te hi maw, mai piahnak ah kan u le pawl Bible tlawng an rak kai, an rak hmang rau cu. Kei cu cumi tiat cu ka vung tep phan lo i maw. Cutin asinain ziangmi ha a suak ti cu, cumi pawl maw, a step ti a khantu pawl maw hi mi falawng te Pathian in man te an cang a si. Harsatnak kan ton kan timi tla hi maw, kan nun ṭha te in rak kul rero tu. Ka ruah ti, vun Bible tlawng kan vun lut te sum, admission fee kha hi zat lawng kan, hi zat si ding ti kha si. Hi zat te lawng ka rak nei. Cumi ah cun hi tawkah Bangalore ah ziangmi ha ka tuah ti si le cu, ka rualpi te pawl inn sungah rawl ei lo lai, tin lut la ziang ti si ka tuah ti lo ni. US ka u le pawl ka vun phone, kan lo run thlak thei hrih lo nan ti si, mang bang tuk tlawng le lut thlak nan si ka cang nawn lo i pa. Ti ngainak thei lo i, banhla kung pathum te um cumi tangah mi keu lakah thla ka cam lo ti tlang ti ṭap rori. Nang te nangmah te na rak hual lo maw, thla thum sungah na cawl lo maw ti si, mawh thlu tong ka la. Ṭap khur rori in kan um, asinain cumi cun ziang ha in tuahter ti si le cu khami kha tu hnuah cun vun sim ah cun i riahsia ding vek ti vek ding a bang nain kan nun in rak tuar aw, hi ti vek kan duh dun rak nung ding hi kan rak si lo ti hi ṭha ten kan nun hi in rak kol rau tu hi a si. Pathian min sunglawi sin seh. Harsatnak nuam tuk le cuti, kan nuam tuk ti, harsatnak kan theih lo tikah cun duh dun kan rak nung pang thei. Asinain cumi harsatnak kan thlenmi cun kan nun in rak rem ṭha i kan nun kha ziangtin feh ding tiin kan Pathian in in khih hmuh sawn rero, in rak enkawl rero sawn a si. Curuangah unau pawl tu cun ah hin Khrih ah sungah kan um i cumi sung kan um a si ahcun tui harsatnak kan tonmi pawl hmuahhmuah tla hi maw, zianghman complain ding a um lo. Bawipa in theihpi, a ṭha bik in in tuah ding i lehnuah kan hrangah a ṭha bik ding ringring a si ding. Cun Jeremiah sung a sim bangtukin nan hrangah thil ṭha ka lo tuahsakmi hi nan thei lo. I tuah nan hrangah siatcemnak ding le nan cemralnak ding le nan cemralnak ding si sawn lo in lehnu i nan hlawhtlinnak dingah a si, a ti. Pathian min sunglawi sin seh. Curuangah zumtu pawl kan nih hrangah cun complain zianghman um lo. Bawipa in kan hrangah a ṭha bik in khuakhan sak bangtukin tu a caan rei lo te sung i na hrang i ṭhennak a simi cu amah cu nangmai ta a si theinak dingah a si ti bangtukin caan rei lo te harsatnak kan rak ton romi zumtu pawl kan ton ro kan ti, tu kan ton ro kan timi pawl in lehnu i lungawi tu Pathian nih kan simnak ding hi a si leh ding a si ti hi tawk hmun ah ka vun sim duh. Cun tawkah 17nak ah cun ziang ha a sim le ti si le cu, 16 ihsin sal vek si loin sal hnak i sang sawn in amah cu cohlang aw tiah khan dil ngennak kha a vun nei lala. Cumi pathumnak ah cun ziang ha ti si le cu cohlannak dingah sal vekin si sawn loin sal hnak i sang sawn deuh rak cohlang aw. Ziangahtile a hlan ah cun misual a si, atu ah cun mi ṭhahnem a si zo ruangah sal vek si loin sal hnak in sang deuh rak zohthlang aw tiah khan ngennak kha a vun nei. Ziangtin a ti ve ti si le cu, curuangah na hnaṭuanpi pakhat i i ruat a si le keimah vek rori in amah cu rak cohlang aw tiah 17nak khan a vun ngen. Ziang ti si le cu tu lai ah i sia le pawl ta hi in duat zet i, tio in za zet i, in a va lut sele, lungawi tiin i za a zet in khan kan co kan ti ke, Pathian hnaṭuantu pawl, kawhhran upa pawl tla seh, nubu pawl tla siseh, in tinten kan va lut tlang tikah tio, cuti te khan kan rak dongsawng awk ve. Cu vekin khan Paul in khan keimah vek rori in a ti tikah hlanlai ah dungthluntu pawl hi ziangtluk in an rak upat ti, an rak sunlawih zumtu pawl cun pakhat le pakhat an rak sunlawih tuk. Ka mang ringring mi cu ziang ha a si ti si le cu, CCOC san lai ah khan tin an vak ṭheu i. Cumi an vah tikah cun ziang keimah ka hmuh dah maw? Ziang vek na ka rak hmuh ti si lo. Uniform te thawn le si, ṭingṭang te thawn tlai si maw? Khi ṭingṭang thawn action le an vun, action song le an piah bet bet cu mawi tak te an vun tuah. Cumi pawl ka hmuh tikah cun ziang tin ha ka rak hmuh dan a si ti si le cu, i vanmi vekin ka rak hmu hai. Ti sualnak nei lo ding ve, vanmi vekin hi thianghlim in Pathian rawngbawltu ti nana cu ti kan rak ngaisa, kan ngaisanak hi tawk ah a thleng. Cumi, cu vekin khan kan rak ngaisa. Cumi tlun ziang ha a si ti le Paul kha ziang tluk kan rak ngaisang na kan rak cohlang ning ti a si. Cu vek rori in keimah vekin rak cohlang aw, sal vek ah tla hi ruat tuk nawn hlah aw maw, tiah khan hi tawk hmun ah hin ngennak hi a vun tuah a si. Duhdawtnak, rawngbawltu vek hnaṭuan ṭha ding hi Jesuh Khrih ruangah hin kannih pawl hi mi in in hmuh, amah Khrih sung i ummi pawl cun kan dong sawng a thiam nuna, mi in ziang lo te in rak ruat hman sehla, Khrih sungah cun mi santlai mi ṭhahnem kan si zo ruangah pakhat le pakhat hi zumtu Khrih pawl, Khrih Jesuh a neitu pawl cun pakhat le pakhat tonsawn awknak ding a sinak ding tla hi tawk hmun ah kan hmu thei a si. Ngennak, duhsaknak sang zet sal vek si nawn lo. Ziangahtile sal cu an zoh niam tuk cu hlanlai kan pu le kan pa thuanthu ah an simmi maw, an simmi pakhat tete pawl thei cun sal an nei i lal pawl in, khuabawi pawl in sal an rak nei i an thih tik hmanh ah khuabawi sual deuh pawl cun ziang an tuah ti si le cu an thih hnu khalah, ka thih hnu khalah keimah i in i ka thlan sung i phumpi dingin i nan sal kha i nan phum ding ti rau pek rori pawl kha an rak tuah cu hlan ah kan pu kan pi le pawl maw sal san lai ah. Cumi ah thlan ti nana cu tu lai vekin thlan vekin laihmi si lo i, hitin ziang ka ti dang ong te um in inn hmai hrawnghrang ah khan thlan kha an rak tuah ṭheu mang ti, kei cun ka va thei ban lo i an sim dan ah ti. Cumi ah a ong te an tuahsak i an khuabawipa a thi, an khualalpa a thi, cumi ah an i a salpa tla kha amai kut hmai sal kha nei, cumi salpa tla kha an phum ci. A nung lai rori in tiu vun ruat hnik uh. Ziang vek pawl ha, ziang tluk in ha sal hi an niam ding, an duh khalah, an duh lo khalah, cu vek rori in khan an rak sal, biang a pu le sual pawl cun cu vek rori in an rak tuah thotho. Ka thi le himi nan phum rori, an cu ruangah anmah i final wish kan ti kai cu, cu vek in an rak tuahsak ṭheu ti kha i a um phah phah ringring cu si lo nan a um pakhat pahnih te kha an sim ṭheu. Cu vekin sal sinak cu ziang tluk in a niam ti cu, cu tluk in niam mi a si. Sinain Khrih zarah cun keimah na rak dong sawng vek rori in rak dong sawng aw, mawhphurhnak pe hlah ti khan hi tawk kan hmu. Palinak ah, netabiknak ah cun anih in na parah tuah sualmi a si lo le khon ziang si maw, lo bakmi leiba a neih si le, cumi cu keimah i bakmi ah ret aw, tiah a ti. Keimah i bakmi ah a ret aw la, cule keimah Paul in keimah i kut ngan rori ka run nganmi a si ruangah keimah in ka lo kuan ding, tiah a ti. Paul in Onesima i a bakmi pawl hmuahhmuah, a rak tuah sualmi pawl hmuahhmuah ngaidam aw la, cule leiba a lo neih si le cun keimah i kuan dingah rak ret aw, tiah a ti. Paul i thinlung ti aw. Hi tawk hmun ah ziangmi ha kan hmuh ti le Jesuh Khrih thinlung kha kan hmu. Kha Khrih in ziangtin ha a ti ti si le cu, sual man cu thihnak leiba a si. Sual man cu thihnak leiba a si i, cui sual man thihnak leiba a sinak kha kannih in kan sual man kha kan pe thei lo. Minung in zokhal minung hi mithiang kan um lo, zozo khal sual ah tluk hnu ah. Asinain Khrih ah lawngah khan mithiang kan si. Minung ah mithiang pakhat hmanh um lo, pakhat te hmanh mah le mah run aw theimi kan um lo, pakhat te hmanh mah le mah tilsak aw theimi kan um lo. Asinain Jesuh Khrih in Pa hnenah cun ziangtin ha an ti, in dilsak ti le, cross parah khan ziangtin a ti, "Ka Pa, an tuahmi ziang a si ti an thei lo, ngaidam hram aw," a ti. Pathian min sunglawi sin seh. Minung kan tuah sualmi zianghman kan thei lo ding, ngaidamnak hi tawk hmun ah Pa hnenah khan in dilsak a si cu. A ra tlun tikah hin nang in rak ngaidam hram aw, tiah khan a ti. In val i tlun tikah ziang ruangah ngaidam kan si ding ti si le, Jesuh Khrih in dilsaknak ruangah ngaidam kan si ding mi cu si. Cucu Jesuh Khrih kan cohlang le lawng a si ding. An tuahmi, an sualmi pawl hmuahhmuah, leiba a neimi pawl, kan neimi pawl hmuahhmuah cu kuan ding na timi pawl, na tuahmi pawl hmuahhmuah kha na fapa keimah Khrih in ka samsak ṭheh zo a si, ka ṭheh zo, tiah Jesuh Khrih in a au a si, cross par. Nang le kei sual man leiba kan neihmi pawl hmuahhmuah kha Khrih in tuahsak ṭheh zo ih, kannih in leiba pek ding Pa hnenah kan nei nawn lo ih, Khrih in khan cross parah in rak tuahsak ṭheh zo a si. Cubangtuk in leiba neimi kha leiba nei lo ah kan cang ih, misual ral pa, misual ral nu, mi hmantlak lo pa, mi ṭhahnem lo nu kha ziang ha kan ti lo, mi ṭha pa, mi ṭha nu, mi hlawhtling pa, mi hlawhtling nu, mi ṭhahnem pa nu ah kan cang a si. Pathian min sunglawi sin seh. Curuangah tuihsun caan ah hin nangmah ih, nangmah le keimah kan tuahmi pawl hmuahhmuah ruangah a si sawn lo in, Bawipa Khrih in tuahsakmi ruangah hin hitawk hmun ih Paul ih a ngaidam a ti bangtuk in, ngai in retsak aw ti bangtuk in Khrih in nang le kei hrangah hin in tuahsak ṭheh zo a si. Cucu ni tete bik ih ro kan conak dingah hin a si. Harsatnak kan ton tikah ziang kan tong ṭheu ti lo khan kan phun kan zai ṭheu. Phunzai hlah uhsi. Israel pawl kha lamzin an fehnak an phunzai ruangah Kanaan ram an lut lo ti kan hmuh kha. Phunzainak hi camnak, mah le mah camawknak hi a si. Kan phunzai rero kan timi hin kanmah le mah kan rak cam riam rero sawn hi hmakhuapitnak hi a si sawn. Joseph kha mifel maw miṭha a si ti le miṭha te a si. Asinain a ute in mifel miṭha a si nain a ute in an zuar. Amai hrangah cun tuar nasa tak ding, sualnak a nei lo, a tuar nasa tak ding. Asinain nehhnu ih Pathian ih remruat cu ziang ha a si ti le paam a thlen tikah a miphunpi pawl rak runsuaktu ah Pathian a hmang daih kha. Cubangtuk in harsa kan tonmi pawl hmuahhmuah tla hi Pathian in kan hrangah hin ziang in tumtahsak ti kan thei lo. Si Khrih ih hitawk hmunah hin ngaidamnak in dilsak timi nak ah tla ziang nin hrangah ti le nete roconak ding a nete bik ih Pathian hnen ih ro kan co theinak ding hrang ih Khrih ih a aunak aw a si. Khi leilung pumpi buai, Second World War an timi ah khan ko. Nete bik ih, nete bik ka ti, voihnih ralpi kan ti cu ti, voihnihnak ralpi ah khan thuanthu pakhat kha a um an ti ih, cumi an rel rero mi pawl, kan sia le pawl an rel rero mi kha ka vun sim ke ka ti netter ding ih, rualva hnih te kha mi ah khan ral do ding ah khan an feh ih, rualva hnih te kha an reipi tin ral an do tlang ih, cumi ah cun a rualpa kha a thi zik te thlang, a rualpa kha thi zik te thlang ih nete bik ah cun ca a ngan ih, ka nu le ka pa hnenah va tlung aw, va feh awla, amah kha umnak nei lo, nu le pa nei lo a si a rualpa tu kha maw? Asinain nu le pa nei sawn tu kha a thi zik te tikah cun ca a ngan ih, cule ca a nganmi cu, himi hi ka rualpa ka duhdawt zetmi a si. Ka rualpa ka duhdawt zetmi si ruangah ka nu le pa rak cohlang hram uh, nan hnenah hin umter thla siang hram uh ti khan ca kha a ngan, a ngan ih cuti khan a rualpa kha ni rei lo te khan a cem. Cutin a tlung ih a nu le pa a timi ah khan a va hawl ve, a va hmu. Cutikah, "Nan nak a thleng thei pei maw?" tiah a ti tikah, "Ral dotu pawl le kan ralkap pawl an ti, thleng ding tampi an ti, ka thleng kan siang lo ding," ti khan rak ti. Sinain a ding rero, a lut rero ih tin a suak tum rero tin an inn hmai ah khan an kotthler ah khan a suak tin um rero tikah cun, "Ziang so ti ding na nei lai, ziang so sim ding na nei lai?" ti. "Himi cakuat hi ka lo pek pei maw, pek lo pei maw ti ka ruat ih, ziang so?" ti kha an vun siar tikah cun, "Ka rualpa ih, ka fapa, kan fapa neihsun te ih rualpa maw na rak si?" tiah khan an ti ih, "Kannih nu le pa kan tar zik zo. Curuangah hin himi pawl, inn le lo pawl hmuahhmuah kan neihmi, kan neihsiami pawl hmuahhmuah nangmah in run co thluh aw, kan fapa ai aw ah run co thluh aw," ti kha thuanthu kha rak um dah hmang. Cubangtuk in cumi thuanthu hmang vek a si le cu, nang le kei tla ngansakmi Khrih ih dilsaknak ruangah neta bik ih van ih sunglawi zetmi a co tlak nawn lomi kan si zo ko nain, co ban ding kan si lo nain, co bannak ding hrangah Pa hnenah in dilsak ih, nang le kei tla, curuangah neta bik ih hla kan sak ringring ṭheumi kha ti aw, van siangpahrang fa kan si kan ti rero mi kha, neta bik ih van sui innpi ah nuam tak ih Bawipa hnenah ih ro pawl thawn leng tlang in, ro co tlang in, leng tlang in, caan hmang rero lai dingmi kan si ti thei in, Khrih ih in dilsakmi pawl hngilh lo in, hitawkah Onesima hrang ih Paul ih a dilnak kan hmuh bangin Khrih thinlung kan hmu ih, Cubangtuk tein Pa hnen a dilsak bangtuk kannih tla hi Khrih in kan hrangah in dilsak a si. Kan sual pawl hmuahhmuah in ngaidam a si ti thei in amah Khrih hmaiah kun in thil kan tuahmi pawl hmuahhmuah thil ṭha lo kan simi kha mi ṭhahnem kan si zo kan ti bangtukin nang kha mi ṭhahnem nu pa kan si zo ruangah mi ṭhahnem ka si, Khrih hrangah mi ṭhahnem ka si, kawhhran hrangah mi ṭhahnem ka si ti thei in kan ṭuan tlang pei ti sawmnak thawn net bik ka caan ka netter. Kan zate hrangah Pathian a thu malza in sawmsak hram seh. Amen.